Mwadzuka bwanji, mabwana anga olemekezeka pa group lathu ili, group la Muvi wa Chilungamo, limene mtsogoleri wathu ndi olemekezeka a Professor Matemba pamodzi ndi achiwiri anu a Dr. Abdul. Mwadzuka, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji, mabwana anga? Mwadzuka bwanji, olemekezeka JB Msekadala, amene muli director wa Friends of Atupele? Mwadzuka bwanji? Ndisanayiwale, ndiyambe ndi dzina ili limandithawathawa. Mwadzuka bwanjinso, olemekezeka ku Cape Town, George Malinga, George kaya ndi Wilson, I think pakati pa George kapena Wilson Malinga, Wilson Malinga, mwadzuka bwanji kumeneko? Mnyamata wang'ono mawu, comrade, mwadzuka bwanjinso kumenekoko? Mwadzuka bwanji, olemekezeka brother MK, office ya Cape Town, mwadzuka bwanjinso kumenekoko? Mwadzuka bwanji, olemekezeka a pastor at Pastor Pili Lastberg, olemekezeka athu, mwadzuka bwanji kumenekoko, comrade wathu amenenso muli mulangizi wamkulu ku group la Muvi wa Chilungamo? Mwadzuka bwanji, bwana wathu? Mokunyadilani pamodzi ndi amayi akunyumba, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji, olemekezeka ana Mkungwi Yusuf, comrade, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji, olemekezeka brother Kika kaya Kinka kaya Kika, mwadzuka bwanji, comrade wathu? Mwadzuka bwanji? Eya, mwadzuka bwanji, olemekezeka athu, comrade madala enieni, katundu madzi, DW Gogo Peter Mtalika TV, mwadzuka bwanji, olemekezeka athu, bwana? Eya, ku Blantyre uko, ngasi ndikulakwitsa kapena kuti muli kunja kaya ku Blantyre, bwana wanga, mwadzuka bwanji? Mumatiyimirira, bwana wathu. Ntchito zanu zabwino zonse zimene mwakamuzigwira mpaka nakuigonjetsa, kwagonjetsa anzathu akavuevuwe amene anabwera kuzaba misonkho yathu, ulendo wa Bakili Muluzi TV ndi ena woterowo, bwana wanga, mwatiyimirira mokwana. Mulungu azikulipirani zabwino ndithudi, DW. Olemekezeka Muhammad mwana wa amayi achitenje anemu anga, mwadzuka bwanjinso kulikonse uko muli, comrade? Mwadzuka bwanji, bwana wanga, comrade wathu? Mwadzuka bwanji, olemekezeka brother Morris, comrade amene muli pa boma la Mangochi pa Mchombo penipeni, akatundu madzi, mwadzuka bwanji, olemekezekathu? Mwadzuka bwanji, olemekezeka Jafari Musa Mayi, bwana athu, comrade, mnyamata wochepa zaka zakubadwa koma nzeru zochuluka Mulungu zimene adakulemekezani nazo, comrade wathu. Mukamati mulankhule, iyayi, zimakhala zinthu zoti aliyense timamva kwambiri komanso timatula nzeru. Bwana wathu, muli bwanji? Wolemekezeka amene mumapezeka pena paliponse, amene mumaliyimirira group la Muvi wa Chilungamo, angakhale boma ndikumakhala pa mteng'eneng'e, inuyo ndinu JD Musa Abdullah, publicity secretary wa Muvi wa Chilungamo. Bwana wathu, timakumva, bwana wanga, timakumvani komanso timakuonani pa ntchito yanu yolemetsa imene mumayigwira, bwana. Muvi wa Chilungamo mwayipitisa pamwamba kwambiri pa ntchito ndi luso lanu limene mmagwirira ntchito yanu, bwana wanga. Ngati wosakuyamikirani inuyo. Ndiye kuti ifeyo tingakhale wochimwa komanso wolakwa pamaso pa Mulungu. Bwana, mmatiyimirira, komanso gulupu la Muvi wa Chilungamo mmaliyimirira, ndiponso ntchito zimene mukugwirazi zikungosonyezeratu kuti gulupu la Muvi wa Chilungamo likupanga improve tsiku ndi tsiku pa masiku onse amene akupita kwa Mulungu. Mudzabwerere mbuyo komanso musadzasinthe maganizo. Gulupu la Muvi wa Chilungamo ndi la gulupu la anthu okhwima nzeru komanso okhazikika m'maganizo, wodziwa chimene amachita, wo amene mumafunitsitsa kumuona Mmalawi tsiku linake akusangalala, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, popanda kuyang'ana mtundu, chigawo, komanso popanda kuyang'ana chipembedzo, kungotengera kuti tonse ndife Amalawi, takwera boti limodzi. Boti li likamamira siliyang'ana mtundu wa munthu, siliyang'ana chigawo, siliyang'ana chipembedzo. Titonse tikumirira limodzi. Mavuto amene akuoneka kulero lino ku dziko la Malawi, titati talingalire, amayi bawo atanyiwa akuvutika, aziyemwali awo akuvutika, amayi bawo a Alaitoni Mangochi akuvutika, aziyemwali awo ndi mtundu wawo ukuvutika, amayi bawo a Bakili Muluzi TV akuvutika, azima makolo achabale awo onse akuvutika, amayi bawo a Pastor Shumba akuvutika, mtundu wawo wonse ukuvutika, amayi bawo a Boni Kalindo akuvutika, mtundu wawo wonse ukuvutika, amayi awo a Rodney Munianane akuvutika, mtundu wawo wonse ukuvutika, amayi wawo a Don't Trust akuvutika, mtundu wawo wonsenso ukuvutika, amayi wawo asalo akuje uko kuMangochi uko akuvutika, mtundu wawo wonse ukuvutika. Izi ndi zimene iwo adadzala. Amayi aliyense, mapasta inu, maujeni, macomrade inyo amene mmayimira mukuti ma activist a DPP, makolo wanu pakali pano pali pa ululu. Angakhale kuti inyo mmalandira misonkho ya Malawi imene amakugawira na DPP, koma mbola zimene zaonetsa DPP, manyaka amene aonetsa DPP, ubulutu umene ationetsera a DPP, malilime awo abodza amene munasonkhanitsa pamodzi inuyo ma activist ndi azinzanu a national executive ya DPP, pawanamiza Amalawi kuti akupaseni support pamene mukudziwa kuti simukufuna kuwathandiza, koma muli ncholinga chofuna kuwabera. Zonsezo, makolo anu onse akuvutika, komanso mtundu wa Malawi, Nsanje to Chitipa, ukuvutika. Chipembedzo cha Malawi, Nsanje to Chitipa, Nkhotakota to Mchinji, chipembedzo cha mtundu wina uliwonse chikuvutika. Ndipo ndikukuwuzani mokutsimikizani, inu nonse amene munayibereka DPP kwina kulikonse kumene muliko, mulandire kuti mudziwe kuti mkwiyo wa Mulungu ukutsikirani inuyo tsiku ndi tsiku, tsiku ndi tsiku. Madandaulo a Malawi ndi amene mukuwaona nawo apita Mtalika lero lino, ngati thupi lawo zili kusangalala, tsiku ndi tsiku likungokhala kugona kuchipatala, ndi chifukwa cha mkwiyo wa Malawi, kudandaula kwa Malawi kwa tsiku ndi tsiku. Munawapanga chipongwe kungowabatika ndi mabodza powanamiza pa manifesto, pa zinthu zimene mukhoza kuwapangira, koma mukudziwa kuti simungapangire. Izi zakupatsani temberero, izi zakupatsani temberero, macomrade, maujeni, macomrade nonse a DPP, zakupatsani matemberero. Makolo anu onse atembereredwa limodzi, chifukwa inuyo ndinu anthu otembereredwa ndi opweteka ndi opweteketsa mtima. Munakati chitenga chipani chimene chinagonjetsedwa ndi kupirikitsidwa mboma wa uyouyo, ndi kutengedwa chipani chochilowetsa mboma cholinga choti inuyo muziba mofanana ndi iwo, akamaba kuzikugawirani inuyo. Zotsata zake lero dziko bankrupt chifukwa cha misonkho ya Amalawi imene mwakhala mukuba ndi kumawongedwa. Kotero Amalawi ali pa ululu. Aliyense amene anayikapo mulomo pa DPP poyitandizira kuwakopa Amalawi kuti ayipase support, pomakunamizani kuti anasintha, anasintha pa zaka 5 zomwezi, lero ndikumaonanso mbonaona zoterezi, Amalawi aja kumabweranso nkumadandaula. Nonsenu pamaso pa Mulungu ndi anthu otembereredwa, nonse amene munathandizira DPP kuyilowetsa mboma. Ndisile kayi pamene, ndipitirize limene ndikupanga. Mwadzuka bwanji, olemekezeka a mayi Aunt Janet Magwira ndazimayi ena wonse, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanjinso? Iniyo olemekezeka ena ndi ena amene sindinathe kukufikirani, koma sindingayiwale olemekezeka a president athu aMangochi Lutende, amene ali olemekezeka a Brother Jambo. Bwana wanga olemekezeka, mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji olemekezeka Muhammad Zuberi Hassani, kumpoto kwa boma la Mangochi, kumakanjira? Bwana wathu Muhammad Zuberi Hassani, kumene kumwadzuka bwanji? Hayi, ife tadzuka bwino kuno, gwagwagwa mwala pechiyawo amati liganga kuolowa. Ah, ndife amene tili pa wireless, ife tili pa group la Muvi wa Chilungamo, fe tili tikulangulafe kusonyeza kuti Mulungu atisutsa bwino mwa mavuto momwemo, molira momwemo, monamizidwa ndi ulendo wa wapita Mtalika ndi chipani chawo cha DPP momwemo, mokhala nawo mgulu la anthu olepera momwemo, mokhala nawo mwa anthu otibwatika mabodza momwemo. Tikuvutikira limodzi lero, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Ndikupitirira VN yachiwiri iyi, ndikungokupatsani moni chabe. Mulungu akudalitseni aliyense mwa inu activist wa amene mmachokera ku group la Muvi wa Chilungamo. Mulungu apitirize kukumverani chisoni kwambiri, activist aliyense amene mmayika mulomo pofunitsitsa kumukonda Mmalawi ndi kumuwunikira Mmalawi, kuti Mmalawi ina aliyense, Nsanje tuchitipa, Nkhotakota tunchinji, kuti tsiku lina lake group ama anyamata apa Muvi wa Chilungamo adzamuone akusangalala, adzamuone ikumpindulira voti yake, adzamuone akudya zanoninoni, adzamuone akumwetulira mwina ndi nzake, adzamuone akusangalala kwambiri mmene ngati mmene akusangalalira azinzathu ku Burkina Faso. Amene mumagugula Burkina Faso, mukuiona mmene ikuyendera chitukuko, chifukwa choti Burkina Faso ikutsogozedwa ndi anyamata amene ali ndi magazi abwino, amene ali ndi nzeru za masomphenya, amene ali ndi kutekera. Lero Burkina Faso ndi chitsanzo cha dziko lapansi. Komatu chonsecho Burkina Faso ndi president wa chinyamata, mwana kwa mapurezidenti onse dziko lapansi lino, koma ntchito, nzeru, kukonda dziko lake, kuwakonda anthu ake kumene kuli ndi nyamata ameneyo Ibrahim Traore, ndi kuposa dziko lonse lapansi, kuposa utsogoleri wa dziko lonse lapansi. Nambala 1 Ibrahim Traore. Idzozo Amalawi tivomereze, jealous si umuna. Izi zikuchitika kamba kuti Ibrahim Traore ndi mwana, nyamata wachichepere, nzeru zake zikadaliza fresh, sanachedwe kumene chakusanga nkhalamba zomati zikakhala pampando mangogona, nduna zoti zikakhala pampando kumangogona. Ndiye mukasanga anyamata alibe ndi certificate yomwe, womakanika kulangula chizungu chomwe pagulu pa anthu, woti akapita parliament olo tsiku limodzi simunawamveko akulangula chizungu, amene ali ndi mabelo auti m'matumba mwawo. Amalawi ndikuphunzitsika kukavotera anthu ngati amenewo. Kuphunzitsa kwa Malawi ndikomvetsa chisoni kwambiri, koza ziyang'ana yekha mmene alili. Voti ya Malawi ndiyomvetsa chisoni. Amadzuka mamawa kukalembetsa voti, amadzuka mamawa kukavota, koma sakuidziwa voti yake tanthauzo lake chiyani. Kodi sakuidziwa kuti phindu la voti yake imafuna itapindulira chiyani? Kumvetsa chisoni kwake, timagwira, timapanga chinthu tidzakuchidziwa kuti chidzandipindula chiyani. Amalawi, tiyeni tizimvetsetsa, tiyambe pano kusintha maganiziridwe. Voti yathuyo ndi chida chachikulu chimene voti yathuyo ita kutipasa mtendere wokwanira bwino, komanso voti yathu yomweyo ita kutiwika pa mavuto adzaoneni amene sitingathe kudzipulumutsa nawo, monga mmene tikupyerera panomu ndi boma la DPP lotsogozedwa ndi a Peter Mutharika, munthu wolepera. Munthu wokalamba kwambiri amene akungokhalira tsiku ndi tsiku kudwala kutani, palibe ndi tsiku ndi limodzi lomwe chilumbirireni limene anayima poyera ndi kukutsimikizirani Amalawi pa china chilichonse chatsogolo la dziko lino. Koma iye akungokhala mzipatala. Amene akutitsogolera dziko lino ndi anthu wamba amene sali a Peter Mutharika. Chimene chikupangitsa dziko lino kulowa libolonje, kusalongosoka kwa dziko lino, chifukwa a Peter chiyambireni, kapena boma la DPP chiyambireni kutenga boma kuchokera nthawi imene a Bingu wa Mutharika anaba bomali kuchoka ku UDF, Mulungu adalitembere chipani cha DPP. Mulungu anachitemberera kalekale, sichidzapanganso zinthu zolozeka. Olo chidzakhala ndi anthu amaganyu wofunitsitsa kumabera Amalawi misonkho yawo, sichidzapanga zinthu zolongosoka. Koma mudziwe kuti munthu wakuba amakhala ndi molalo. Munthu wakuba amakhala ndi molalo chifukwa amadalira ntchito zake ndizohonga kuti aziwachemerera anthu. Chinthu chabwino sichikhala ndi molalo, chimangoona kuti tsiku lina anthu adzachiyamikira chifukwa chimayenda ndi kufuna kwa Mulungu. Koma zinthu za sataniki ngati DPP ndi utsogoleri wake umene aliyense m'Malawi muno akudziwa kuti siulinso wokonzeka kukhala pa mpando wolamula dziko, ndi nkhalamba yoteratu imene ngakhale anthu onse dziko muno akudziwa kuti mawa kugwanji, mawa kugwanji, mawa kugwanji. Chifukwa chimene zinthu zilili kukalambatu kotero, Mmalawi ali pa ululu, sakudziwa kuti mawa kunchera bwanji kapena amva chiyani, kusonyeza kuti voti yanu munafika mmatope, sizikupindulirani chifukwa chofera fetereza mabagi folofolo amene sadakupatseni. Lero muli pa ululu. Amene ankakunamizani kuti adzakupatsani fetereza ndi awo amapezeka kuti ku parliament ndikuwathokoza, kuwapasa mpando waukulu wokhala spikala, zimene zizili zinthu zololedwa. Munthu wabodza ngati ameneyo panalibe chifukwa chompasira usipika. Ndiye ndikuwuzeni izi, Amalawi, chifukwa chomvera anthu amabodza amene lero lino akudyerera ku DPP ko pomawapasa ndalama zimene akuberani. Mwachisanzo, anthu azipembedzo a PAC lero tunda amene akudya misonkho yanu, akumahongedwa ndalama tsiku ndi tsiku. Aja ankapanga zionetsero amene analichoza bomba la DPP ulendo ujawu ndi a Peter Mutharika, lero ndi amene akudyerera atumatumba ndalama, akuzungulira pakati pawo, akumalandira dipo mwezi ndi mwezi ngati mmene zikulandilira nduna, ncholinga choti asamalankhula, asamalizuzule bomali pa zimene akulakwitsa. Nchifukwa mukuona anthu kudzimalawi kuti du ngati zikuyenda bwino, akulirira m'mimba kuti tikuwapweteketsa Amalawi, koma akupanga manyazi kuti akuwuzeni kuti boma lilakanika. Vuto nditoka china kefe atsogoleri azipembedzo, vuto ndi achina kefe amabungwe amene tinabwezerezanso makololodwa olavulalavula mkamwa. Lero akutipatsa kolera. Kolera uja ndi ameneyo tinkanena uja. Munatenga nkhalamba yotama pulani yoti nzeru zake zikutsikira ku ubwana ndikuwabwezeresanso kuwapasa utsogoleri, pamene chonsecho munawachotsa woyambawo chifukwa chakulephera kutumikirani, chifukwa cha mbiri zonyatsa zimene ankapanga ndi zimene akupanganso lero. Chimene muti adziwe kuti anthu asangasinthe, munawachotsa mboma chifukwa cholephera kutumikirani inuyo Amalawi, ndiye mukuwabwezeresanso mboma ndikumakuberaninso chifukwa choti anthuwa samachimina, samakhala ndi wokonzeka kutumikirani Amalawi, koma amakhala ndi atakucherani komanso atakudziwani mokugonjetserani kuti Amalawi tikuwanamiza za ulere azithamangira, chifukwa choti anthu ake ndi aulesi. Angakhale wina wa nzeru zake zabwino za fresh Atabwera ndi mfundo zokugawirani kuti iyeyo tu adzabweretsa Business First, amene ati Atupele Muluzi. Business First ndi imene idzakonze chuma chanu. Business First imene idzatukule moyo wa mwina aliyense. Business First ndi imene idzakutsekuleni Amalawi kukhala anthu olozeka, kukuyikani pamapo dziko lapansi. Koma Amalawi munakana kumvera mfundo zabwino za Business First ndi ukasankha nkhalamba yokunamizani, yosadziwanso nkulangula komwe. Lero tu Amalawi ndizi anakulemberani aganyu wokupangani kampeni. Lero Amalawi mukulira, kukukuta mano, kuphula njerwa za moto, kukoka ngolo ndi mano, zinthu zoziyamba da chifukwa chowamvera anthu azipembedzo zanu amene amakulalikirani m'mipingo kuti mukavotere nkhalambayo, mukavotere nkhalambayo. Nkhalamba ija ndi imeneyo, nkhalamba ija ndi imeneyo ikupwetekaniyo. Chimene chiya chinangokhala ngati chikwangwani, kuselikwa nkumene kwayima anthu akuba ali ndi mabelo auti m'matumba mwawo, koma adakhululukidwa milandu. Kodi inu, nanjinanji munthu woti ali ndi milandu akuyankha ku koti, mungamusankhe kukhala nduna? Mungamusankhe kukhala MP? Mungamulandire mapepala ake inu a Electoral Commission? Si zachinyengo zokhazokha? Zachinyengo zinthu zayambira pansi pansi. Pamene lero tikulandira zitozo zokutibera misonkho yatupa, si zachilendo. Kuba kulipo ku Malawi. Boma la DPP limene linachosedwa uyo uyo linatibera misonkho yathu. Boma ili likutibera misonkho. Boma la Chakwera latibera misonkho yathu. Boma ili likutiberanso misonkho yathu imene mwalilika mwadala, mukudziwa tili kubali. Zotsatira zake, dziko forex kusowa. Zotsatira zake, mafuta ndi amene akusowawa. Zotsatira zake, mankhwala zipatala mulibe. Zotsatira zake, madzi kulibe abwinotu. Mijigo inatha kalekale nthawi ya Dr. Bakili Muluzi. Zotsatira za ngati kuli mijigo lero ndi imene akukubikirani amabungwe ndi azipembedzo, koma boma lilibe mjigo ndi umodzi omwe umene akukubikirani. Olo aphungu parliament palibe chimene angakuwuzeni cha mjigo. Sikuti mijigoyo anakwaniritsa kupika dziko lonse papena paliponse, ayi, koma alibe, alibe. Ndi Amalawi munakopedwa ndi anthu abodza. Munthu wabodza amabweretsa ndi mawu akuthwa, wodzuna, wotsekemera, ngati zikhala zoona, ngati mmene mmamunamizira mwana pa nyumba panu pamene mukudziwa kuti palibe chilichonse, makuti, "Mwana wanga mudya, mwana wanga mudya, mwana wanga mudya," mpakana mwana tulo pomadabwa mwana kwachakale. Ndi mmene akutipangira ife anthu a DPP, kumangotiyutsa ngati ana wawo, kumangotiyutsa ngati azikazi awo, mmanyazi omwe alibe kuti kodi tikwanamizawo ndi ana akemena ndi akuluakulu. Anabwera ndi dzina lodza kubelani Amalawi chifukwa choti ndi wokonda zinthu zaulere. Munapasa, munayimbira fiti m'manja. Lero ndidze mwina kuteka chifukwa cha tsango lanu, koma tsango lanu lijali likupweteketsani. Mwina kuteka chifukwa cha zigawo, kutengera zigawo, koma adwe zigawo zanu zija zikupweteketsani. Mwina kuteka mumatengera chifukwa cha zipembedzo, zipembedzo zanu zija lero zikupweteketsani. Munakavotera anthu amene sangathe kuwombolani pa mavuto amene atsiku ndi tsiku amene mmakumana nawo Amalawi. Ndinu Amalawi olepheretsa, simudziwa chimene mmachifuna. Anabwera mnyamata ndi kuzungulira dziko lonse la Malawi kukuwunikirani Amalawi. Ena wonsewa ali ndi manifesto awo, koma auzeni abweretse pa ground akuuzeni. Ena anachita kukanika kupita kukapereka, kukalangula manifesto awo, kukauza mtundu wa Malawi. Anachita kukanika kupita kukauza mtundu wa Malawi ku debate mtundu wa manifesto awo umene angachitira Amalawi. Inu Amalawi munadziona. Zimenezi zidachitike kwambiri ya dziko la Malawi. Ulendo uwu umene timavota pa 16 September, DPP yotsogozedwa ndi a Peter Mutharika, a Peter Mutharika awo adakanika kukakuyimirirani Amalawi kuti akakutambasulireni za manifesto awo, kuti akatsimikizire pamaso pa PAC, kuti akanene kuti Amalawi adzapangira chiyani. Adakana kupita chifukwa ankadziwa kuti alibe chilichonse chimene angauze Amalawi. Ankaopa kuwowozedwa chifukwa cha mabodza amene ankapanga mbuyo monsemu achakwera, chifukwa choziopera kulephera kuapasa manifesto Amalawi, kuakwaniritsa manifesto, malonjezo. Adalephera kupita kukapanga launch debate, kwauza Amalawi zimene ati azapangire. Inu nonse mukudziwa, anapita akabambe nda adokotala Atupele Muluzi amene anapereka mfundo zoliwuza dziko la Malawi zomveka bwino. Angakhale atulangani ale mutawafunsa, ndithudi ankachita kukhutitsidwa ndi mfundo za olemekezeka Atupele Muluzi. Koma Amalawi, mfundo za Atupele Muluzi mudazionetsa msana ndi kukakhulupirira za anthu akuba. Anthu akuba onsewo ku debate kosadapite. Manifesto awo anakakupangirani launch pa njira popanda chilichonse, popanda buku losindikiza umboni kuti akasayinire za manifesto. Koma Amalawi, kusamva kwanu, kusadziwa kwanu, munadzakhulupirira za anthu abodza. Lero ndidzi fodya lero ku Malawi mafuta sakugulani inu tu. Fodya yemweyu mufufuze, mugugule, mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi fodya yemweyu adafika pa $11 imene ankamugulira m'Malawi. Zikutheka bwanji lero katundu pamene ali wodula ndikumapezeka kuti fodya yemweja ndikumakakugulani $2? Pali nzeru? Katundu akudula pano, ndiye inu akakuguleni achikumbe katundu motsika mtengo, pamene nthawi ya Dr. Bakili Muluzi fodya yemweyo mukagulitsa modula ndi chipani cha UDF. Lero ino chipani cha UDF kumachionetsa msana ndikumakavotera manyaka. Pamenepo mpamene ndikuonera ine kuti Amalawi, mfiti zidatinyera m'maso kepera tinatani? Kodi Amalawi, voti yathuyi mufuna kuti idzati? Koma Amalawi, ine sindikumvetsa. Ndiye mwina nkutheka pano mwachimina mukhala ndi maganizidwe atsopano, mwamudziwa munthu amene akhoza kukuwombolani, amene munkankana uja, amene anazungulira dziko lonse la Malawi pokuwuzani Amalawi usana ndi usiku, pepala lili m'manja limene anasayinira ngongole ndi mathandizo amene akhoza kumpatsa akangotenga boma, amene amakuyimirani paliponse, amene salangula zabodza, Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, amene amafuna kulisintha dziko lino mokomera Mmalawi wina aliyense popanda kuyang'ana mtundu, chipembedzo, angakhale chigawo. Koma Amalawi, nsanje tuchitimangodadatu nchinchi. Atupele Muluzi munamuonesa msana chifukwa cha zipembedzo, munamuonesa msana chifukwa cha zigawo, munamuonesa msana chifukwa cha mitundu. Koma chonsecho Amalawi tonse tidayiwala kuti takwera boti limodzi. Boti li pamene likumira pa a DPP amene munabwera ndi bodza, mukumirira limodzi, a MCP mukumira limodzi, a PDP mukumira nawonso, adani inu mukuti chipani china cha Kabambe mukumira limodzi, cha Joyce Banda chikumira limodzi. Tonse Amalawi pamodzi tikumira limodzi. Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Chabwino timafuna kuchikhazika chikhale choyipa, choyipa timafuna kuchipukuta chikhale chabwino. Kumenewo ndiye kulephera kwa ife Amalawi. Koma mwina lero tazindikira kanthu kuti voti yathuyi bola tikanangokhala pa nyumba usakavota, mwina bolani. Koma na izi zokavotera ngalamba, nkumati ngalamba ndimene ingatukule dziko, ndiye lero lino aliyense Malawi akuti ng'oo, palibe chilipo. Voti yathu kuti tidzayimve bwino, tidzayimve kukoma, idzatipindulire, idzapindulire ana athu, idzapindulire zidzukulu zathu, idzapindulire mtundu wakumene kubwera kutsogolo, ndipo kapo pamene Amalawi titi adzapange chiganizo chompasa support Atupele Muluzi ndi chipani cha UDF, amene ati adzalisinthe dziko lino mu nthawi yochepa, amene ali ndi connection maiko akunja, amene mbiri zake mukakhala pansi Mmalawi wina aliyense wa chipani china chilichonse, a DPP ndi ena nonsenu amene mukudziwa ndi Atupele Muluzi yekha amene alibe mbiri zonyasa zakuba, izo ndiye mukuzidziwa. Ndiponso inu anzathu a DPP munagwira naye Atupele Muluzi m'maunduna 7, amene monsemo inu a DPP mumapezeka kuti ndinu akuba, koma Atupele Muluzi monsemo sanatengepo olo wamtambala kuchokapo kusiya maudindo anu, iyeyo ali wa clean, kusonyeza kuti dziko lake amalikonda ndipo amafunitsitsa kumamuona Malawi akusangalala ngati mmene amasangalalira iye Atupele Muluziyo. Ndiye samakhala busy kuti abe msonkho wa Mmalawi aliyense. Nchifukwa yake ngakhale Anti-Corruption Bureau inamachitira umboni za utsogoleri wa Atupele Muluzi, ndiyekhayo Mmalawi muno amene ali woyenera kumpasa utsogoleri. Dziko likudziwatu, azipembedzo athu zipeza amazidziwa, amabungwe etu za utsogoleri wa Atupele Muluzi amazidziwa, dziko limadziwa. Koma chimene chimakula mdziko mwathu muno ndi jealous. Jealous limachokera ku zipembedzo, jealous limachokera ku zigawo, jealous limachokera ku zi-, ku-, ku-, limachokera ku mitundu, koma sizingatithandize. Taonani azinzathu atenga boma posachedwa apa, achina Ibrahim Traore, koma lero tu Burkina Faso ndi chitsanzo. Tiyeni Amalawi tisiye zosangana mitundu, zosangana chigawo, zosangana zipembedzo, tizindikire kuti takwera boti limodzi. Pamene lero lino tikuvutika pa kuvutika kumene kusikukuyang'ana mtundu kapena inu anzathu a DPP mukudya bwinotu. Maactivist anu aja ndi amene akudya bwino, amakunamizani aja ulendo wa Bakili Muluzi TV, ndi amene akudya bwino, ndi amene makolo awo akudya bwino chifukwa akupatsidwa ndalama tsiku ndi tsiku kuchokera ku DPP. Ulendo wa Lyton Mangochi, a Pastor Shumba, achina Boni Kalindo, achina Ntanyiwa, wina uja ali ku America uja, ndi ena wotero, achina Salo, achina Don't Trust, lero ndi amene akudyerera bwino, ali ndi zimanyumba, ali ndi kudyerera bwino, ali ndi ndalama. Misonkho yanu inu Amalawi muli bvu, koma wokuwuzani analipo. Muzacheme, muzakwere ya anthu ojiya. Anthu ojiya awa amakweza anthu ena mkati mwa basimo kuti muziti ndi yodzadza, pamene inu mukakwera muona wina kutsika, mukakwera muona wina kutsika, mukakwera wina kutsika. Mmalo moti mwakwera mmawa nkumati inyamuka, yasala munthu mmodzi, muona mpaka na madzulo basi sikunyamuka. Zikuchitika chifukwa cha chinyengo chimene anthuwo amakupangani. Ndi chimodzimodzi ndi chinyengo chimene DPP imapanga Amalawi, kumangowanamiza, kumangowanamiza, akudziwa kuti Amalawi angoayimitsa malo amodzimodzi kuchokera mmawa mpaka na madzulo. Zotsatira zake Mmalawi nkumaononga zake zambiri, nkumati apapo mwina tatsala pang'ono kunyamuka, kenaka pomakafika ku nyumba ndalama yonse mwatira kudyera mandazi pa depot pompo, kukuchedwetsani ulendo. Ndiye apa DPP akutichedwetsa ulendo, akutichedwetsa ulendo wopita patsogolo kuti tikapange tsogolo la ana athu, akutichedwetsa ulendo kuti tikapange tsogolo loti lopangira zidzukulu zathu, chifukwa cha anthu akuba ngati amenewa. Amalawi tizindikire kuti jealous si umuna. Maiko 52 mu Africa si opusa. Maiko 52 mu Africa, kuphatikizaponso maiko achina Ibrahim Traore, Burkina Fasoyo, si anthu opusa, ndi anthu ochenjera, amaona tsogolo. Nchifukwa yake maiko amene wowo mogwirizana ndi maiko ena anaona kuti kumalawi kuno amene akhoza kutipula pa mavuto ife anthu ambafe ndi Atupele Muluzi, chipani cha UDF, amene ali ndi mbiri zabwino, ali ndi makhalidwe abwino, wokonda dziko lake, Wodzichepetsa amene akhoza kulisintha dziko lino, kulichotsa pa zero ndi kukaliyika pa nambala, ndi Atupele Muluzi. Koma chifukwa cha majelasi athu ndi awa akutipweteka tokhawa, ngati mmene umapangira moto kuononga nkhuni. Mwina nkuteka apa tsopano tachimina, tatengerapo phunziro, tikufuna kutukula dziko lathu chifukwa anyamatawo ndi amene ali ndi masomphenya, ndi amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kuliphula dziko li pa mavuto, kuti tonse tikumamvera bwino kutsogolo kuno, mwina zitha kukhala zabwino. Moni wanga ndipitirize, ndikukhulupirira kuti uthenga mwaumva. Wakumva wamva, wosamva sangamve. Ndimene zimakhala mdziko. Dziko likachuluka anthu amajelasi, angakhale kuti apasa uthenga tsiku ndi tsiku, amango uthengawo ukhale wabwino amauonetsa msana. Ndiyebe tizionera tokha ife Amalawi, chifukwa ndife akuluakulu. Timvera anthu abodza kapena timvera munthu wabwino ngati Atupele Muluzi, amene afuna kuliphula dziko lake pa mavuto amene alipo, amene anatumikiranso unduna wa Joyce Banda pamene dziko linkatitimira, koma iye anagwira undunawo nthawi imodzi, dziko nkupezeka kuti mavuto onse amene tinali nawo ndikudzaonekera poyera kuti dziko layamba kusintha. Amalawi, jelasi umuna. Munthu wopanga jelasi, jelasi limamuononga yekha iyeyo, ngati mmene umapangira moto kuononga nkhuni. Tiye tilikonde dziko lathu, tiakonde ana athu, tizikonde zizukulu zathu, kuti ana athuwo, zizukulu zathu adzadutse moyera, asadzaone mavuto ngati amene tikukumana nawo ife lerowa. Jelasi si umuna. Mulungu akudalitseni, mabwana anga olemekezeka amene mumvetsera uthenga wangawu. Ndisanatero, ndipereke moninso, ndinayiwala, kwa gogo anga kumpoto uku, adangata muli bwanji so umene pamodzi ndi amayi akunyumba kwanu. Komanso mundipereke moni kwa akulu aja amene sindiwadziwa, amene ali aneba wawo awolemekezeka late Charles Ben Longwe, amene ankatilankhulira anthu nkumamva m'makutu mwathu, ngakhale sitimatsatira, koma anali nyamata wolongosola ndi wolankhula zomveka bwino. Mulungu azimulipira zabwino kulikonse kumene iye aliko. Ndithudi late Charles Ben Longwe, iye ayi anali akamuna. Mulungu azimudalitsa ndithu, ndikumumvera chisoni. Zikomo kwambiri, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Neba wawo ali kumene koko amene amalankhulaso pa gulupu amene patimamumva kutipasa malangizo, nayenso amayi ndi abambo mupase moni wachikondi. Mulungu akudalitseni. Ndine Balani Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto kwa boma la Mangochi, kumakanjira. Woti udzana lipo, koma makutu mwathumu majelasi anthu amene atipwetekeza. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo.